źródła nadziei. Zanim się kotwicę podniesie, trzeba ją przedtem rzucić. Kotwica jest to kawałek tego żelaza przystosowany cudownie do swego celu. Od początku aż do samego końca rejsu marynarz troszczy się bardzo o swoje kotwice. Obchodzą go nie tyle jako godła nadziei, co jako najcięższe przedmioty, z którymi ma do czynienia na pokładzie podczas codziennych obowiązków. Początek i koniec każdej podróży wyróżnia się pracą przy kotwicach. Statki w kanale angielskim na stale kotwice w pogotowiu i łańcuchy kotwiczne zaszlakowane, a lądź już prawie zawsze jest widoczny. Kotwica i lądź złączone są nierozdzielnie w myślach marynarza. Ale z chwilą, gdy okręt wchodzi z ciasnych mórz i dąży w świat szeroki, nie mają między sobą a biegunem południowego żadnego porządnego kawałka lądu. Z tą chwilą kotwice się wciąga, a łańcuchy znikają z pokładu. Lecz kotwice nie znikają. Mówiąc technicznie, są zamocowane na pokładzie, czyli przywiązane na przedniej części dziobu do haków za pomocą lin łańcuchowych. Pod napiętymi płachtami przednich żagli wyglądają bardzo leniwie, jakby spały. Godła nadziei spętane lub strzeżone starannie, bezwładne, a potężne, dotrzymują towarzystwa człowiekowi stojącemu na oku podczas nocnej zmiany. I tak mijają dni przynoszące długie wytchnienie tym kawałom żelaza o charakterystycznym kształcie, co wypatrywają na dziobie, widzialne prawie z każdej części pokładu i oczekują na swoją pracę gdzieś po drugiej stronie świata. Tymczasem zaś statek niesie je na skąpioną kipielą, a bryzgi otwartego morza pokrywają rdzą ciężkie ich członki. Tak, to o kotwicach z rozdziału Godła Nadziei z książki Zwierciadło Morza napisanej przez Józefa Konrada Korzeniewskiego. A my tu z kotwicą i balonem. No, jak już mówiłem, balon i kotwica pierwszy raz pojawiają się, tak jak balony w Polsce. Pan Potocki, znany fantasta, wybrał się w podróż balonem, ale kotwicę to polecam wam z 5 tygodni w balonie. Tam to dopiero kotwice, nawet jedna w słonia trafiła, a tu tymczasem pomnik czynu Polaków, może orły polatają. Zawsze można się tu zakotwiczyć w mieście. Masz go tam?